Lero Inu ndi AKazi Pangani Chisankho chokhala Banja Loyera. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse abale. Yandikirani nonse amene muli m'banja, nonse amene mufuna kukhala ndi banja ndi ena tonsefe amene timakhala m'banja, kaya ndife ana kaya ndi makolo. Yafikanso nthawi ija, tsiku lija limene timakondwerera mabanja. Lero tifuna kuti tisingesinge pamutu ona kuti nanunso lero pangani chisankho chokhala Banja Loyera. Pangani chiganizo ndi akazi anuwo, pangani chiganizo ndi amuna anuwo chokhala Banja Loyera. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Genesis chapter cha 15 ndime 1 mpaka na 6, ndiponso chapter 21 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 3. Zitatha izi, chauta adaonekera Abrahamu m'masomphenya namuwuza kuti, usachite mantha Abrahamu, ine ndili ngati chishango chako chokutchinjiriza. Mphotho yako izakhala yayikulu. Koma Abrahamu anati, Ambuye chauta, ine ndilibe ana, sono mungathe bwanji kundipasa mphotho? Wolowa m'malo mwanga ndi Eliezere wa ku Damasikoyu. Simunandipase ana, motero mmodzi mwa akapolo anga ndiye amene azalandire chuma changa kuti chikhale cholowa chake. Sono chauta adamuwuza kuti, uyu sazalandira chuma chako kukhala cholowa chake. Yemwe azalandire chuma chakochi ndi mwana wako weniweni. Pomwepo chauta adatulutsira Abrahamu panja namuwuza kuti, tayang'ana kuthamboku ndipo uwerenge nyenyezizo ngati ungathe. Iwe uzakhala ndi zizukulu zochuluka ngati nyenyezizo. Apo Abrahamu anakhulupirira chauta, ndipo chifukwa cha chimenecho chauta anamuona kuti ndi wolungama. Chauta adakumbukira Sara namchitira zimene adamulonjeza. Choncho Sarayo adatenga pathupi nabalira Abrahamu mwana wamwamuna pamene Abrahamuyo anali nkhalamba. Mwana ameneyo anabadwa pa nthawi yeniyeni imene Mulungu adanena. Ndipo mwana wa Abrahamuyo, mwana amene Sara anambalirayo, Abrahamu adamutcha Isaki. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Lero ndi tsiku limene tikukondwerera banja ngati mphatso yochokera kwa Mulungu. Ndi tsiku limene cholinga chake nkuchitira kampeni mabanja, osati chifukwa chongofuna kuti tikope anthu kuti azimangisa mabanja, koma chifukwa chona kuti anthu ambiri sanayambebe kupindula kuchokera ku banja mmene Mulungu adakhazikitsira kuti banja lizitere. Anthu ambiri sanayambe kumva kunong'onera kwa banja. Mabanja akukhala malo osoweserana mtendere. Mabanja akumakhala khwekhwe la umphawi atakusira ana miyandamiyanda. Mabanja akumakhala phanga la boza, kupwetekana ndi kunamizana. Mabanja akumakhala ngati malo achikondi cha boza. Banja talilanda tanthauzo lake, talilanda ulemu wake, ndipo banja silizakomeranso wina aliyensenso chifukwa cha mmene zilili. Tafuna kuti mwambo wa tsiku la lero uthandize nonse amene muli m'banja kuzifunsa kuti, kodi anthu ife tikutani? Kodi anthu ife tikutani? Kodi ifeyo ndi chani chenicheni? Kodi ifeyo sitingasinthe zinthu? Kodi singabwezerese ulemerero wa banja? Mafunso amene wawa ndoti ayambe ndi inuyo m'banja mwanumo. Kodi mukutani? Mukupanga chani? Mukupanga bwanji? Kodi sizingatheke kuti mubwezerese ulemerero wa banja? Lero tikukondwerera mabanja onse kuzera m'banja loyera ili, banja la Yosefe, Maria komanso Ambuye Yesu, limene lili chitsanzo chotheka ndithu cha mabanja, chifukwa ali mmenemo ndi anthu ndithu enieni ngati inuyo ndi ine. Nthawi zina anthu amaona ngati kuti zimene mpingo umalalika za banja ndi zosatheka ndi anthu. Koma amene anali m'banja loyerawa, Yosefe, Maria, Yesu, anthu timanena kuti Yesu anali Mulungu weniweni komanso munthu weniweni. Yosefe ndi Maria anali anthu enieni ngati inuyo ndi ine.
zimene anakwanisa inunso ndine titakukwanisa. Banja loyera ndi banja limene limakhala pa maziko achikhulupiriro mwa Mulungu. Apa ndafuna kufotokoza kuti kodi banja loyera ndi banja lotani. Chifukwa kunena kuti inu lero mupange chisankho choti mukhale banja loyera. Tikati banja loyera tutanthauza kuti chani? Banja loyera ndi banja limene limakhala pa maziko achikhulupiriro mwa Mulungu. Ndi banja limene limakhulupirira kuti ndi Mulungu amene anakubweresani pamodzi, ndi Mulungu amene anapangisa kuti mukumane, ndi amene anakuza chikondi mwa inu. Banja loyera ndi anthu amene amakhulupirira kuti uyuyu anandipasa ndi Mulungu. Abrahamu ndi Sara anali abwenzi ake a Mulungu ndipo amakhulupirira Mulungu. Yosefe ndi Maria anali abwenzi ake a Mulungu ndipo amamumvera. Kodi banja lanu ndi banja loyera? Kodi banja lanu Mulungu mmankhulupirira? Kodi banja lanu Mulungu mmamumvera? Banja loyera limene limakhulupirira Mulungu, banja loyera limene limamumvera Mulungu pakusatira malamulo ake. Banja timazamanga kuchalichi kunena kuti banja lathuli tikuyika Mulungu ngati maziko ake. Komano vuto limene limabwerapo ndiyena kuti ambiri mukatero mukapita ku nyumba mmaleka kumuyika Mulungu uja pakati panu ngati center ya moyo wanu. Mmapita kumene kuja kuleka kupempherera limodzi. Mukapita ku nyumba kwanu mmapita kumene kuja osayipalira mbewu imene mwayizala ija. Malomolowa m'magulu amene akulimbikiseni pa chisankho chanu, inu mmakalowa magulu okufokesani pa chisankho chanu. Malomokalowa magulu akuti akuthandize kukulimbikisa kuti munasankha bwino mkaziyo, munasankha bwino mamunayi, munasankha ndiye mweyo. Makalowa magulu akukhumudwiseni simunasankhe bwino, munapupuluma, munapanga mistake. Ayi, mukutaya nthawi ndi kumakhala ndi magulu amene sakulimbikisani pa chisankho chanu. Ukasankha chinthu mwa serious ukuyenera kupeza anthu okulimbisa pa chisankho chakocho. Ngati usembe wanga ndinasankha mwa serious ndikuyenera kupeza anthu ena kuti azindilimbikisa pa chisankho chimene ndinapanga inecho. Asamakhale naye aganiza siku nacho kuti ndizazisiya. Andilimbikise pa chimene ineyo ndinasankhacho. Inunso ngati munasankha mkazi, ngati munasankha mamuna, ngati munasankha banja, amene akufuna kukuyankhulani akhale okulimbikisani pa mkazi amene munasankhayo, akhale okulimbikisani pa mamuna amene munasankhayo. Asakhale omabwera ndikupasani maganizo ena kuti mutha kukasankha wina. Ayi, mutha nthawi ndikumangoyangala, mutha nthawi ndikumangosintha. Banja ndi malo amene Mulungu amamuyika munthu ndikumuwuza kuti iwe ndi ineyo tizikumana pano. Nyumba ya Mulungu ili kubanja kwanu. Malo okhala Mulungu ndi banja mwanu mmene inuyo munalumbirirana kuti muzakhalira limodzi. Nkumene munamuyika Mulungu kuti Ambuye madalitso anu azitipezera pano, madalitso anu azikulira pano, madalitso anu aziswana pano. Madalitso anu a Mulungu amaswana pa banja lanu limene inu munamangisalo. Ndipo monga Mulungu anamuwuza Abrahamu, inunso muzimva mawu ake a Mulungu kuti ndili nawe ndipo ineyo ndine chishango chako ukuchirikiza. Chiyambi chakukondana m'banja ndicho kuti nonse muzinkonda Mulungu. Mamuna ankonde Mulungu, mkazi ankonde Mulungu, ndiye mmakumana mu chikondi cha Mulungucho. Ndi kumene inu makakonderana kumeneko. Yosefe adapirira kukhala ndi Maria osati chifukwa cha Mariyayo ayi, koma chifukwa cha Mulungu amene anamuwuza kuti usansiye Mariyayo amene ni mkazi wako. Maria adalolera kuti Yosefe azitchedwa bambo wa mwana wake Yesu osati chifukwa cha Yosefe ayi, koma chifukwa cha Mulungu amene anena kuti iwe uzakhala ndi pathupi ngakhale sunaziwane ndi mamuna. Mulungu ndiye amene anali ngati nkhoso ya nyumba yawo. Limene ndiye banja loyera limene limaziwa kuweruzidwa ndi Mulungu, limene limaziwa kumuyika Mulungu ngati owapasa malangizo. Banja loyera limaziwa kuyendera muchoona.
amene ali wolakwa ndikumavomera kulakwa kwake, amene ali ndi vuto ndikumavomera vuto lake ndikumathandizidwa. Limenelo ndi banja loyera. Kodi lanulo ndi banja loyera? Ndipo tunena kuti lerolo mpange chisankho. Lerolo mpange chisankho chona kuti ife tikufuna kukhala banja loyera. Kupatula kuti Mulungu amakhala nanu, inuyo ngati mupanga chisankho choti mukhale banja loyera, muzidziwa kuti Mulungu ali ndi nyumba yake pakati pa anthu ake onse. Ndipo nyumba imeneyi ndi chalichi, imene timayitchula kuti nyumba ya Mulungu. Banja loyera lizidziwa kumuyendera Mulungu ngati banja ku nyumba kwake. Mawu a Uthenga Wabwino amene akawerengedwe, Yosefe, Mariya komanso Yesu ananyamuka kupita ku nyumba ya Mulungu ku tempile ku Yerusalemu. Inuyo taganizani, kodi ananu, kodi amunanu mmapita nawo kuchalichi? Kodi akazi anu mmatengana nawo ulendo kuchalichi? Kodi banja lanu limaziwa kumuyendera Mulungu ku nyumba kwake? Banja lanu lero mukauzane, mukapange chiganizo likhale banja loyera. Mukauzane ndithu, mukafunsane, akazi anga, ine ndimaganiza kuti banja lathuli likhale banja loyera, inu mukuganiza bwanji? Amunanga, ine ndimaganiza kuti inu ndine tipange chisankho banja lathuli likhale banja loyera, inu mukuganiza bwanji? Deuteronomy 30 ndi 19 amene kuti ndikupasani mpata lero kuti musankhe moyo kapena imfa, moyo wabwino kapena moyo wovutika. Mukapanga chisankho chokhala banja loyera, mwasankha moyo wamtendere m'banja mwanu. Yosefe ndi Mariya amapita chaka ndi chaka ku tempile, ndipo zikuoneka kuti amayendera limodzi. Mose amakasakasaka Yesu pa Luka 2:41 ndikuti awiriwa ali limodzi. Inuyo muzipeza mpata, inuyo muzipanga mwadala, akazi anga fulumirani, tinyamuke tiziyenda tipite kuchalichi. Musapase chizolowezi chona kuti chifuna kuti mwina amachedwa ndi kuziphoda, mwina amachedwa ndi kutani, mwina kuti ndizipita mundipeza. Azolowezeni kuna kuti inetu ndikudikirani. Ngati nditachedwa chifukwa cha inu, koma mukangaze chifukwa pawiri wathu tikuyenera kupita tikamuyendere Mulungu ku nyumba kwake. Simunga makafike ku nyumba ya Mulungu aliyese paika. Mulungu azikati chani za inuyo. Simunga kafike ku nyumba yona mukamuyendera Mulungu ndi ukayambewe mamuna odi ndabwera ndabwera kuzochezera na ambuye. Akazi anu ali kuti amenewo ndasiya ku nyumba koma akubwera azichani za inu. Mukuyenera kunyamuka kupita ku nyumba ya Mulungu ngati banja. Mukatenga Luka 2 ndime 22 mpaka na ndime ya 40, anapita kukapereka chopereka kwa Mulungu, ameneyo ndi Mariya ndi Yosefe. Mmene makapanga mwambo ompereka mwana, anapita kukapereka chopereka kwa Mulungu posata malamulo a Mose. Ndipo chopereka choyamba chimene anapereka iwo chinali mwana woyamba Yesu. Anakampereka kuti akhale wake wa Mulungu. Banja loyera limaziwa kuti zonse zawo nzochokera kwa Mulungu, ndipo saumira chilichonse pozindikira kuti chilichonse nyumba mwawo chikuyenera kuziwa khomo la Mulungu. Inuyo ngati mufuna kukhala banja loyera, choyambirira inuyo, chachiwiri china chilichonse m'banja mwanumo, chilichonse nyumba mwanumo chikhale kunyala kuti Mulungu chimanziwa. Khomo la Mulungu limaziwa. Chimene chichi ndi chibwereze kuti banja loyera limazindikira kuti zonse zawo nzochokera kwa Mulungu, ndipo chilichonse nyumba mwawo chimaziwa nkhope ya Mulungu, chimaziwa khomo la Mulungu. Yesu Khristu mwana wa Mulungu weniweni samachiwala chimenechi. Mukatenga Yohane 13:3 akunena kuti Yesu ankaziwa kuti Atate adapereka zinthu zonse m'manja mwake, ankaziwanso kuti adachokera kwa Mulungu ndipo kuti akubwerera kwa Mulungu. Inunso ngati banja loyera mukhala wodala mukazindikira chimenechi m'banja mwanumo. Ndi lodala banja limene limapanga zinthu mozindikira chimenechi kuti zonse zawo nzochokera kwa Mulungu, iwonso akupita kwa Mulungu. Choyamba iwo eni amazipereka ngati nsembe kwa Mulungu. Iniyo pawiri wanu bambo ndi mayi kuzipereka nokha mwadala kuti ife tikuzipereka Ambuye kuti ife tikhale anu. Ndipo kachiwiri anawo
amaperekanso ngati nsembe kwa Mulungu kuyambira ali ang'ono kukabatizisa chongo abatizisa kwaenderesa kalasi akalowe utumiki wana kayakalowa payomo kayakalowa chani kenako kwaya kenako kandi legio mwana uja ndikumakula kenako kumaona kuti munthuyi akuleredwa ndi mpingo munthuyi akuleredwa ndi banja kodi ananu akuleredwa ndi mpingo kenako kupoza mpingo sutithandiza pamene mpingo unaika ma structure ona kuti mwananuyo atha kuleredwa ndi mpingo kuyambira ali wang'ono mpaka nakukula mwapereke ananu ngati nsembe kwa Mulungu zinthu zanu za nyumba mwanu muziperekenso ngati nsembe kwa Mulungu pakhomo panu pasapezeke chinthu chimene sichitumikira Mulungu mwa njira ina yake moyo wanu wonse ukhale moyo upereka nsembe ndipo simamva kupweteka chifukwa chona kuti chimene chikhala ngati chili mbali imodzi ya moyo wanu ana ambiri lero sakuziwa khomo la kuchalichi chifukwa makolo awo sanawapereke ngati nsembe kwa Mulungu atawalandira anaja ndikuwabereka anafuna kuti awagwirisise anaja ndipo akhale awo basi mapeto ake ndizi ana akumatipulumuka ndi Mulungu yemwe kumachita kumuwuza kuti anangawa simuzanunkha simuzagwira awa ndi ana aine chikhulupiriro cha Abrahamu ngakhale analirira mwana kwa zaka koma anali wokonzeka atampasa mwana mmodzi yekha kukamperekanso kwa Mulungu anamtenga kuti akampereke kwa Mulungu ngati nsembe kuwapereka ana ngati nsembe sikungobwera nawo kuchalichi kokha ayi sikungowalowesa payomo kokha ayi kuwapereka ana ngati nsembe ndikuwazindikirisa kuti chilichonse m'nyumba muno chikuyenera kuweramira Mulungu ndi ana omwe azizwa chimenecho kuti chilichonse m'nyumba muno chikuyenera kuweramira Mulungu kandi TV yanu imuweramire Mulungu ana anu azizwa ma channel aza Mulungu aziwa osamanguziwa chinaziwa odi makatuni machani ndikumena kumaphunzira kuza mathanyulazi ana anu azizwa ma channel a Mulungu pa TV paja munyumba mwanu muzilira mawayilesi aza Mulungu kandi Blanta ya Sinodi kandi Radio Maria kandi Kwala FM nyumba mwanu ikhale nyumba yanu imene Mulungu si mulendo ndati chisankho ndi chanu kuti banja lanu likhale banja loyera Mulungu asakhale chodabwisa nyumba mwanu ayi Salimo 84 ndi 101 amayenda kuti malo amene mmakhala mwenu chauta wamphamvu zonse ngokoma kwambiri komesani khomo lanu pakumtenga Mulungu kukhala mmembala wa banja lanu zithunzi zisamangokhala za inu ndi akazi anu ndi ananu mutavala magauni ama degree nyumba mopanda chithunzi olo chimozi cha Mulungu nyumba mopanda chithunzi olo chimozi kaya cha Mai Maria kapena cha woyera wina wake nyumba mopanda mtanda olo ndafuna muyangane nyumba yanu muyangane mmakoma mwanu muli chani ngati mwangozazamo ndi inuyo mutavala zipewa za madigiri lero munke na musakasaka Ambuye Yesu ovala sangamutu ya minga munke na musakasaka Amayi Maria ovekedwa chipewa cha ulemerero nyumba yanu iziyankhula za Mulungu makoma a nyumba yanu aziyankhula za Mulungu kuchipinda kwanu kuzooneka kuti Mulungu aliko kuno banja loyera ndi banja limene limakhala ndi Mulungu pafupi banja loyera ndi lotani banja loyera ndi limene limaziyeresa siku ndi siku nyumba mwanu mutha kukhala mwa smart mwa matailozi mwa carpet kuma zimene ziziza koma koposa ngati banja lanu mmaziyeresa anthu ake inu ngati banja lanu maliyeresa siku ndi siku Efeso 5 ndi 126 amanena kuti Mulungu adawuyeresa mpingo wake ndi mazi komanso ndi mawu ake
anafuna kuti akawuyimike pamaso pake uli wa ulemerero wopanda banga kapena makwinya kapena kanthu kalikonse koyipisa koma uli woyera ndi wangwiro kotheratu. Banja lanu muziyeresana ndi madzi komanso ndi mawu. Banja lanu, banja loyera, muzifuna kuti amene atayime pamaso panga ndikamazuka munthune, mamuna wanga, mkazi wanga amene atayime pamaso panga ndikamazuka mamawa, akhale okukondweresani komanso akhale wa ulemerero. Kuti izizi zitheke, mukuyenera kumayeresana madzulo uliwonse musanakagone. Yankhulanani. Akuti tu Ambuyesu amayeresa mpingo wake ndi mawu. Yankhulanani. Pali chovuta chikambiraneni. Gonjeranani. Nonse chituleni chinthu. Musakakamire nkhwinya. Pempherani limodzi ndipo gonani. Mutakhazikitsa mtendere pakati panu. Mamawa azuke upanda banga kapena makwinya. Sikuti munthu uzizuka ndi mkwiyo wa mkazi wako, uzizuka ukamona mamuna koja nseru. Muonesese kuti madzulo pokagona mwayeresana. Kuti mama wapo uzuka ayimirire pamaso pako ali upanda banga, ali upanda makwinya, ena ali wonse. Mapemphero anu amadzulo azikhala kutha kwa nkhani zonse zimene mwasemphana madzulo tsiku limenelo. Pemphero anu amadzulo lizikhala ndithu kutha kwa nkhani zonse zimene iniyo pa tsiku limenelo mwasemphana. Mupepesane, mukhululukirane, mupemphere, mugone mwamtendere. Mawu Mulungu amanena kuti dzuwa lisakalowe udakali chikwire. Aefeso 4:26. Banja loyera ndi banja limene limavomera mavuto aliwonse ngati mavuto atonse. Chifukwa anapanga umodzi wona kuti ukhale wolimba. Ndipo mavuto oyamba amene aliyense amawatenga kuti ndi atonse ndiye khalidwe la anzakero. Pamene wamvomera munthu uja, wavomera kuna kuti kuvuta kwa khalidwe lake ndi mavuto atonse. Ndipo ine ndiye tithandizane kukonza khalidwe lililonse lovuta limene lingaoneke nyumba muno ndi chithandizo cha Mulungu. Banja loyera ndi banja limene silisamala za vuto lina lililonse pozindikira kuti Mulungu amawathandiza kumenya nkhondo zawo. Kapena kudekha mokwanira kumathandiza kunena kuti mavuto angakulemaka athane nawo. Vuto limakhalapo pamene anthu ambanja akhulupirira kuti mbanja muno timusiye Satana ayange mmene angayangire. Ine ndizingopemphera kwa Mulungu. Mistake. Anthu ambiri mbanja, anthu ambiri a Khristu amaona ngati kuti Satana tiye tinsiye zipanga iyezo Mulungu akuona. Olo ayange tiye tinsiye ife tizingopemphera. Mistake. Mawu Mulungu amanena kuti Satana osamulola kuti ayankhule mbanja mwanu, osampasa mpata. Satana limbana nayeni ndipo azakuthawani. Amatero tu Yakobo 4:7. Ngati mamuna ako akuonesa khalidwe lina lake loyipa, usangofera kuti azimayi koma ndizingomvera. Limbana naye Satana. Usalimbane ndi mamuna ako iyayi, koma ulimbane ndi Satana amene akugwedeza banja lako. Nzibambo usayang'anire khalidwe loyipa. Zimayi wayamba mwano, izimayi wayamba kulalata. Osangoliyang'anira ukangoona china chake chimene chikuona kuti ichi chikusogolo kuno chikhala choyipa. Satana yo ulimbana naye. Usalimbane ndi mkazi wako, ulimbane ndi Satana, ndipo Satana yo azakuthawa. Mbanja pamakhala mavuto ena amene amadikira mwavomerekaye ngati banja kena kwazitheka bwino. Kuli mavuto amene amadikira kaye kuti mwavomere ngati banja limodzi, mukangwavomera yankho limapezeka. Abraham kupanda mwana mbanja mwawo anakuvomera, ndipo sana munyoze kapena kumusiya mkazi wake Sara. Ayi, mphulupulu zake amapanga adakali ndi Sara.
poyesesa mwa iye yekha kupeza yankho kuvuto lolena kuti kodi chuma changa chizasala ndani. Sara yemwe anamulowesa m'mayesero mwamuna wake pakumuwuza kuti angotenga wantchito wawo. Koma chifukwa chakusunga banja lake, Mulungu anamuwuza Abrahamu kuti ndikudalitsa ndipo iweyo uzakhala ndi mwana amene azatenge chuma chako, mwanako weniweni. Wakhalabe pamalo pamene nakusiya, sunasiye banja lako, wakhalabe ndi mkazi amene iweyo nakupasa. Abale anzanga, madalitso a Mulungu ali ndi malo amene Mulungu anatipasa kuti mmalo awo mpamene madalitso ake azifikira. Azibambo ena amanyoza akazi awo chifukwa cha zibwenzi. Amayi ena amanyoza amuna awo chifukwa cha zibwenzi. Kulakwa mukuchepesa madalitso anu ndipo mukulakwira chikonzero cha Mulungu. Banja loyera ndi lomwe lija limene Ambuye Yesu anafuna kuti alikhazikise pakati pa ophunzira ake. Anthu oziwa kusukana mapazi nthawi zonse. Ngati pali china chimene chalakwika ndi nzakoyo, usaganize zone umuphe kapena umusiye kapena umulange. Utenge kuti iweyo ndiwe makaniko wake, utenge kuti iweyo ndiwe dokotala wake, iye uja ndi patient. Ndipo mwachikondi unsuke mapazi ake. Ndi zimene Ambuye Yesu anatiphunzitsa. Anthu oziwa kukonzana komanso anthu oziwa kukonzedwa. Anthu omva chizuzulo komanso anthu oziwa kukhululukirana. Ndi lamulo la Ambuye, muzisukana mapazi. Yohane 13:14. Ndifuneni zabwino zonse mabanja onse, tipange mabanja amphamvu kuti dziko lathuli tithe kulitukula kuzera mu umozi komanso kupirirana kwa mbanja.